Сурт дуьйцур ю вай. Шун хаттаршна жоп лур ду вай. Вайн хӀуъучу агӀо дала дийца, хӀуъучу агӀо. Иштта хӀума ду. Как найти хоьттуш ву, маца гӀоттур ву боху Ванька. Ванька гӀоттур ву вац, уьш мацалла йийр бу уьш, хьала ца гӀоттуш дац, мацалла йийр бу уьш. Амма шайна юкъахь цхьацца бохамаш хилла царна юкъахь. Бохамаш хилла, хилла, бохам хуьлуш а бу. ХӀинца муха хьал ду? Муха хьал ду хӀинца? Путина шена тухийна йолу дронаш дагадогӀий шуна вай, Сулейманин дрон тоьхна, ракеташ тоьхна дрон тӀера Сулейманин дӀаваьккхачу хенахь? Вайга кхайкхам бира Америкига. Шайн Делан дашо гӀиттина цхьа дрон. Вай хезчул тера ду-кх царна. Госсекретарь ву-кх Соединённых Штатов, Майк Помпео волуш. Иза директор ЦРУ хилла ву и, царна юкъахь. ЧӀогӀа информаци йолуш саг ву-кх и, министр иностранных дел ву-кх и, госсекретарь церан. Цо царна шега журналисташка интервью луш шайна, цхьа студенташ болуш университетехь вара и, цуьнга хаьттара, иштта, хӀун бахьана дара аша, нехан пачхьалкхе военный, самый главный саг вара-кх и, военный, уггар ву бохуш верг вара, министр обороны вара и теша, спецгруппаш тӀехь болх беш, террорист яра-кх, буьйху хӀума яра-кх и Сулеймани. Иштта хӀун дара аша динарг аьлла цо хаьттича, Майк Помпеос элира, иза дара совнаха, и тхан политика хир ю бохура цара. По отношению Иранна а хир ю, Китайна а хир ю, Российна а хир ю. Цу юкъа цо къамел дина хан яьлли, дукха хан ца елира Путин шен чохь дӀалечкъира. Вуьйр бункер чохь. Шена ракеташ тохна кхийравелла, Ӏаш ву иза чу дӀалечкъа. Хетарехь. ТӀаккха шадерг а хӀинца чу иштта решать деш, хӀинца чохь Ӏийр волуш ву кхин. ТӀаккха бункер чу воьссинарг, хӀинца уже ша вуьйр ву аьлла чу вуш ма вуй. Бункер чу воьссинарг, кхин цу чуьра ара ца волуш, вуш ву-кх, обычно история. Президент цу чу воьссиний, всё, кхин цуьнан кхин дан хӀума дац, цу чохь Ӏийр ву кхин. Годами, месяцами Ӏийр ву, годами Ӏийр ву. ТӀаккха арахь болчара-м дуьххьара бохург ду, а уьш ма буй леш берш а, бойуш берш а. Цхьаъ ле, важа дохко волу, кхерало, вада дагадогӀу. Иштта долаш, дӀадолуш ду-кх Россица дерг. ХӀинца вайна ма гарра, хӀинца цхьа шо хьалха муха дара хӀара сурт? ДагадогӀу шуна? Ичкери яц, гӀаьскхи иштта а бу, вуьшта а бу бохуш Ӏаш. ХӀинца Ичкери ю. Ичкери уже дог диллинарш а, дог юха а даьлла нехан. Дала мукъалахь. Хийцалуш ду-кх шадерг а. Дала мукъалахь. ХӀун боху аша, йо, нийса яц боху микрофон, ду, звук дика яц? Адам, йолам цхьа 20 минот ю, йолаелла. Микрофон настроить еш, и цхьа 18 минот дӀаелира тхан. Цхьа хӀума а пропустить ца дина, юкъа цхьа хӀума ца даьлла. Так, УнцаЦЛ С боху, цкъа дагадоуьйтур ду вай, диц ца далийта. Вай кху чохь ду хабар дуьйцуш, иштта Ӏаш хенахь диц ца ло я, вайга хьовсуш мостагӀий бу, вайна хӀуъа гӀо болх бан сатуьйсуш Ӏаш а бу, и церан болх а бу гӀо болх беш болх. Цундела УнцаЦЛ боху вайга. ДегӀар ду массаьрга а, вовшийн мила мичара ву, тайпа-тукхам ца хеттар, пхьар-мотт буьйцаьрга а, вовшен вас йийр йолу хӀума яздинарг а кху чуьра дӀавоккхур ву аьлла, шегара предупреждение. Короче, ларлур-кх вай шадерш а. ХӀинца дика ю боху, свобода или смерть. Бислам Билто, марха Дала къобал дойла, Асан, Дела реза хуьлда, массеран а дойла марха къобал вай. Так, КЖ, КЖ, КЖ. Аслан, хьуна Мажи, так, Так, им тов боху соьга маж. Иш дийца хӀумаш дацара уьш чам. Уьш. Насимс боху. Юха а вай лата кечлуш буй те гӀаьскхи? Хьуна муха хета аса? Вай я хӀинца, лата боху ку ду хӀинца. Вай дай хьал ма дац хӀинца, тахана вай леташ хилча ши агӀо хила еза, ши агӀо. Сайн тӀамехь сан бара, иза хила мегаш ду, цу хӀуманах лардала дезаш а ду вай. Амма вай цхьа вай дойур ду аьлла, къам хӀаллакдийр ду, иштта хӀора дийнахь бохуш ма вуй шайга далуг деш. Кадырове коча бан мегаш, Кадыровгара и тӀасари динарш буй, церан коча бан мегаш хӀинца. Но и хӀума деш муха дан деза хӀинца? Ӏедал ма дуй, Ӏедал ду бохуш лаьтташ Ӏедал ду-кх хӀинца, Кадыровгара, цуьнан гондахь болу нах а. Россия чохь Ӏедал ду бохуш лаьттан ду и. ТӀаккха хӀинца и Ӏедал дац аьлла, цхьа процедура хила еза, юридически цхьа бахьана хила еза, хӀинца бац хӀорш Ӏедал, незаконный бу хӀорш, я хӀорш бу хӀорш, цхьа хӀума хӀотта деза цигахь. И хӀума ца хӀоьттича, хӀинца окху ткъа шарахь Путин схьавеанчу ткъа шарахь дукха низамаш, законаш даьхна Путинера. И Ӏедал лардеш, Ӏедалан дош аьлларг, Ӏедалан дуьхьал топ кхоьссинарг, Ӏедалан дуьхьал араваьлларг, и ша верг экстремизм, терроризм, вай ша дерг чӀогӀа таӀзар деш, даздина-кх цара цу Ӏедалан дуьхьал хӀума олу. ТӀаккха хӀинца цхьа генерал волар-кх, например, я масийтта ву-кх и генералаш, Путина дӀаваккха гӀерта уьш, тӀаккха Путин дӀаваккхале Кадыров дӀаваккха иза. Я Путине, например, хьо хьайн пенси дӀагӀо, динарг хьо дина ваьлла, хӀинца Америкица а, кхечаьрца а тхайн барт бан беза. Цхьа хӀума нисдан хьовса ма беза уьш шайн пачхьалкх кӀелхьаръяккха гӀерташ. Вайна уьш шаьш цхьаъ ю. И сразу вайна хаа деза. Хазахетар ду вайна, хӀорш а шайн тюрьма бахана, шайн цхьана агӀо цара шайн юкъе меттиг яц. Шинна агӀона Дала аьтту бойла эр ду вай. Шинна агӀоне царех болчарех. Амма Кадыров дӀавоккхур волуш ву. Кадырова, Путинс мел динарг а Кадыровна тӀе тосур ду. Кадыровс мел ца динарг а, цо ша динарг а, ша дерг цунна тӀе тесна, и дӀаваьккхича, ша дерг а Кадыровигара дара, чӀогӀа хьийзина, нохчийн къам хӀара ду, важа ду аьлла, и хӀума дан мега. Амма иза и дӀаваккха хӀотта легитимный Ӏедал ду бохуш лаьтташ ма дуй и хилча, Ӏедал хьаьнгахь ду, демократия, къомехь ду. ТӀаккха и къам ду меттах даккха дезаш дерг. Вайн нохчийн къам дуй, цара аьлла деза, ва, и Кадыров боьха а ву, хӀара а ву, важа а ву. И ала ма вайна хала дац. ХӀунда аьлча вуй ша гайта а гайтан, кханен ойла а ца еш, ша чӀогӀа вала гӀерташ араваьлла, за Россию жизнь отдам бохуш лелаш стаг ма вуй. ТӀаккха хӀинца, давай, эр ду-кх цуьнан, тохара цкъа Путинс элира-кх, цо соьга элира бара, кхо, со как воин вала лууш ву сан, элира ша. Цхьа хӀума элира шега боху цо, тӀемало санна, иштта дӀакхелха лууш ву ша, элира боху Кадыровс. 20 шарахь, 25 шарахь тӀемаш беш дӀакхелха аьтту боцуш лелий, миска. И цхьана чукхосса везаш ву. Чу а кхоьссина, цуьнца дерг дӀадаккха дезаш ву, тӀаккха Путина пенси вахийтина, гаранти еш лууш Путинна. Всё, хьо дӀагӀо, дӀавала. Цигахь разный сценарийш ю, хӀунда аьлча Путин, он тешаш вац цхьаннах а шена гарантеш елча а, цунна хаа ма хаьа, тахана ю и гарантеш. Кхана ю и гарантеш, а 5 шо даьлча дӀайолу и гарантеш, 10 шо даьлча дӀайолу и гарантеш. 10 шо ма даьллинехь, цхьа хӀума хийца а лой, хьуна гаранти елларг дӀаволу, тӀаккха цо хьан волан? Ахьа хӀара нах хӀунда байина, ахьа хӀара цӀенош хӀунда дайина? Цо вай дайина ца Ӏаш, вай-м жоп дийгӀа аьтту ца хуьлура, допустим. ГӀаьскхи ма байиний цо, гӀаьскхи цӀенош ма лелхийтиний цо. И гӀаьскхи цӀенош лелхийтар, и чӀогӀа вай дийца дезаш хӀума ду. Иза дӀакхайкхадан дезаш ду, даиманна дийца дезаш ду. И кхайкхадеш царна нах вай, царна и саг вуьйш волу хӀума дуй, иза дан ду-кх вай дан дезаш дерг. ХӀунда аьлча и царна новкъарло ду хӀума ду. ТӀаккха бен и черта ю цара хӀоттеш. ХӀара граница ю, кхуза тӀе ма вала. И тӀе валли, и вийна. И ду царна новкъа дерг. Цундела суна хетарехь, и адам корзагӀа даьккхина, адам меттагӀа даьккхина, о, хьалагӀовтта хьовсийша хӀара Кадыровара, хӀара Мудыровара аьлла, хӀара хӀума дийцина, чубахка мегаш бу-кх цара нах. ТӀаккха цара деш йолу и Ӏедал законна ду бохуш долу, якобы законна ду бохуш, легитимна ду бохуш долу Ӏедал дӀахьаькхча, тӀаккха къоман хьакхана хуьлу. ТӀаккха а зиг законна ду и. ХӀунда аьлча и Ӏедал Кадыровн дац, цхьана ханна къомо цуьнга хьалавала аьлла менеджер ву и. Цу къомо шена ма лиъна дӀаваккха йиш ю и. Цхьа барт а хилла, къам шадерг ара а даьлла. ХӀинца, например, боху ас, демократический, законный пачхьалкх хуьлура, хӀинца Америка хьалоцур вай, я Германи хьалоцур, хӀинца хьалавала кхера цхьаъ ву, реза дац адам шен Ӏедалан, нах бойуш, къизаллаш лелош, генвалли вуьйцуш ву. ТӀаккха адамо ара а долий, тӀаккха дӀавоккху. ТӀаккха цу адамо кхин а хоьттуш, тӀаккха легитимна лелош ву. Власть принадлежит народу. И ду. Адамехь ду Ӏедал. Иштта уггар справедливый юкъара на сегодняшний день система иштта хилча. Самый справедливый яц хӀара, дуккха харцонаш ду, дуккха изъянаш ю, дуккха хӀумаш ду. Но оха дуьнен чохь хӀинца тахана кхоллале йолу системашка хьаьжча, ша йолу система. Саудовский Арави хуьлийла, коммунистический хуьлийла, Китайхь, Северный Корея хуьлийла, Иранехь йолу, тоже мусульманский ю бохуш йолу, религиозный ду цунах мусульманский, яла яца. И системаш, царех самый справедливыйнаг хӀара демократическийнаг ларалуш ю. И ларалара хӀунда ду? Развитие хилар. Нехан бакъонаш хьаьжча, нехан просто и статистический данныйш хьаэцча, адам мел деха цу махкашкахь. Церан уровень жизни муха ю, церан медицина муха ю, максимально мел веха саг. Иштта и хӀума нисдича, демократический ю таханлерчу дийнахь гӀуллакх. Дика хир ю хьал халифат йолу хан йолчу хенахь хилла болу, праведный халифаш болчу хенахь хилла йолу хан. Цу хенахь хилла йолу хан, иза ма чӀогӀа езий, лорший, ша юй хаийтина ю и зама юй, эзар шо дӀадаьлча, цхьа эзар, ах эзар шо дӀадаьлча, и зама ша юй хууш, и нах хиллий хууш, цӀераш йохуш бу. Цул тӀаьхьа цхьа эзар, ах эзар шо дӀадаьлча, кхин, ну, 100, 200 шо, 300, 400 шо дӀадаьлча тӀе упадок яхана. ТӀаьххьара упадке йоьдучу хенахь хӀинца халифат хилла, османский халифат хилла, османаш хилла. ХӀинца история хаьа вайна, киношка хьаьжча а хаьа вайна. Цара цигахь лелийнарг бусалба динца догӀуш хӀумаш ца хилла. Вашас вежарий бойуш хилла, чохь шен масийтта ваша вуьйш хилла, Ӏедал шена кхаьчна. Ну, дукха хӀумаш хилла, Ӏедал хилла цара къуьйсуш дерг, церан кара дерг. Цундела и Кадыров иштта дӀаваха мега вовшашца тӀом вайна хӀун дан йиш ю церан? Товарный вагонаш чу а ховшийна, Сибрех дахийта йиш ю церан вай. ТӀехула дуста а тесна дайа а йиш ю церан. ХӀуъа дан йиш ю-кх церан, церан карахь ду-кх вай, заложникаш ду-кх вай къам. Цундела вай тӀом бан, дуьххьара тӀом бан герз хила а деза. Резня ян йиш ю-кх. ХӀинца, о, Кадыров хьовсал аьлла хӀинца, например, боху ас, Кадыров поддержать. Вай Кадыров поддержать ван бакъо яц, Кадыровна дуьхьал довла желательно дац. Нейтрально хила дезаш ду-кх вай хӀокху юкъахь. Дийна дис дезаш ду-кх вай. Муьлха, цара цу дан мега, санна сайтаме, цуьнан версия ю-кх, цуьнан хетар ду. Цо, цара муха хила мега. Цара Россия чохь, телевизораш чохь кхайкхадан долу, Кадыров вон ву, Кадыровс къаьда дина, вай шаверг вийна, Кадыровс вийна, вайн чӀогӀа зенаш дина Кадыровс, олий, и айдо цара, тӀаккха арми, эскара гулла а дой, Нохчийчохь, чухохку уьш. ТӀаккха чувоьхча цара геноцид йоккху хӀинца, Ингушетехь муха йира, гӀаьскхи эскар чу дахара, царна хьалха боьлху ширий бара, я царна тӀаьхьа боху ширий бара, цара чуьра мародёрничать до, кхин а до, важа до. ТӀаккха отвлечение хуьлу кхин внимание от проблем, от коронавируса, от всего этого. Хилла хӀуъа дан йиш йолуш, хӀуъа дийр долуш боьха хӀумаш ю вайна хаьа. Амма и тӀом бен дуьхь-дуьхьал хӀоьтта ши агӀо хила еза, герз а хила деза, мелла а хилла дуьхьал веш хилча. И вайгахь доцуш ду, а и кадыровец бу бохуш берш, уьш действующий российский полицейскиш бу. Цара со полицейский ву, со сиха волу, со кадыровец вац, ас хир ду аьлча, тӀаккха иза ве, иза нийса, ну, караволу дуьххьара ве мега, цхьа дӀа нисдала доладелча, дӀабойъаш, байиш хи кхерец, хетта суна. Ца хаьа суна. Аллаху Ӏалим. Далла гӀоле хуур ду. Унса целес Аслан гӀаьскхи цӀа йолу спецслужбаш Кадыров дӀаваккха лууш бу, яра преданный пехотинец Путина шайн новкъара дӀа а ваьккхина, тӀаккха и Путин дӀаваккха дагахь буй уьш, хӀун аьлла хета? Кадыров дӀаваккха муха ду цигахь долу картина? ХӀинца оха Западига вай ма боху, хьо сиш, ас Кадыровар тхо хьийзадо, Кадыровар тхуна хӀара до тӀаккха, кхера журналистша, кхера цига боьлхий хьабохий дуьйцу. Гуш ду-кх Кадыровс динарг. ТӀаккха уголовный делаш юкъахь ву Кадыров. Уже запатентованный преступник ву, уже вуй хууш преступник ву. ТӀаккха кху Западо и Кадыров дӀавоккхуш хилахь, цхьа хӀума эр дац. ДӀаваккха алар бен, чӀогӀа дика воккху, дӀаваккха эр ду. Они за, только за. Россия чохь а разный генералша, уьш личный кадыровец йолуш а бу неприязнь, личный цуьнца йолу проблемаш, цо цу чохь долу, арахь долу, цхьацца хӀумаш нисдеш а, дукха хӀумаш ма лелийний цо. Бизнес, ша волу генерал ФСБ, кхин верг, уьш шайн бизнес еш ма буй уьш, Ӏедала царна шайн ахча даккха уьш ду. Россиян служить деш уьш кӀезиг бисана, кӀезиг бу церан царна. Цундела тӀаккха юха Путин дӀаваккхарш Россия чохь нах а бу. ТӀаккха Путине цхьа агӀо бу-кх и Кадыров. Цуьнан самый боеспособный эскар ду, даца ду боху, тӀаккха вай нохчех кхийра а кхуьйра. Вай уьш кхийра а бина, ца кхийрина цара, вай хьал тӀемалош кхийр бина-кх. ДӀакхелхинчара, уза арахь болчара, цхьацца болчара кхийрина. ТӀаккха со Россияхь волуш хенахь цхьана гӀаьскхичо дуьйцура-кх соьга. И нохчий Путинан чӀогӀа преданный бу боху уьш, чӀогӀа хӀун а динарг, цо аьлларг хьадийр долуш преданный бу. Уьш, иза чӀогӀа важный хӀума ду и, преданный хилар дуй. ХьахӀуьттар буй хаьа, хьакхайкхича, хьахӀитта, дӀахӀитта аьлча, хьахӀиттина тӀом боеспособный бу, юхабойр болуш а бац, эцалур болуш, кхералур болуш да, иза важа олий, иштта гӀаьскхашна иштта хета-кх. Цундела и массо а агӀо Кадыров новкъа ву-кх. Массо а агӀо цуьнан завидный яц положение, ма-дарра аьлча. ТӀаккха и ша болу, кхузара Европехь долу Ӏедал, гӀаьскхи чохь долу Ӏедал, личный Кадыровн врагиш, уьш дӀабаьхча, уьш ша берш Ӏадъийча нохчийн къам ма ду. Уьш ша верг Ӏадъийча нохчийн къам ма ду, и дуьтар доцуш. Оццул оьгӀаздаханахь нохчий вай а ду царна, уьш цара оьгӀаздахийта. Обычно предателей проблема ю. Иза и учебник истории цо шестой, седьмой класс хьаийллина цо еш яри шен хенахь. Цунна хуур дара, ша мича тӀе валавина, мича тӀе вуьгуш ву ша. Иза просто пользоваться дина-кх цо, и деза дом чохь Ӏийна, и еза машен чохь Ӏийна, и всё, кхин цхьа а хӀума дац-кх. Цхьа а тӀаьхьало йоцуш хӀума ду-кх и. Цуьнан ду, цуьнан доьзална ду. Никогда в жизни цунна чекхдер долуш хӀума дац и. Массара и дита, Европа ду, Америка ду, и дуьтар дац, кхин низам ду, низам тӀехь хьо преступник валахь, хьо велла дӀаваллалц хьо преследовать вийр волуш ву. Система ю кхин. Цу системан дан хӀума дац. Путина хӀула воккху, и вала ма велла, гӀаьскхаш чохь болу, цунна Путин гондахьа гинарг, и дӀавоккхур волуш ву, хӀунда аьлча и царна оьшуш вац. ХӀунда аьлча шаьш йина преступленеш, кхо йина аьлла, дӀаваьккхича атта ду. И шаьра даже юха тӀаккха нохчийн къам ма ду. 100 шо даьлча чӀираш нисъеш Ӏаш долу нохчийн къам ма ду. Иза вай дуьтуш дац. Ткъа вай нохчийн къам хилар совнаха, нохчийн пачхьалкх а ма юй вай. Оцу нохчийн пачхьалкхе ю Кадыровига, цунна гондахь болчу нахе вопрос. Иштта дӀа ца долу хӀара, иштта тахана ас нах бой, и со всё, ну, байа-кх со чӀогӀа крутой вара, байар ши гӀа де жоп дала. Дера цунах гӀуллакх ца хуьлу Кадыров. Цундела и дӀаваккха хьовсур бу уьш, Путинна и уьйш ву. Путинна и тахана уьйш ву. Тахана иза бункер чохь Ӏаш хилча, цунна кхин а чӀогӀа уьйш ву и. Надёжный нах беза царна, надёжный нах беза царна. Но самый Кадыровн цхьа выход яра. ХӀинца соьга хьош валахь Кадыровн, подсказки ю-кх ас. Цхьа выход, цхьа спасение ю-кх Кадыровн. Иза программа защиты свидетелей по Госдепартамент Соединённых Штатов Америки. Царна тӀе а вахана, со хӀара ву, суна хӀара хаьа, ас хӀара дина аьлла, ахьа хьал, къематдийнахь бакъдерг ма-дийццара, неӀ хӀоьттина ахь цаьрга, шадерг бакъдерг дӀадийцар. ТӀаккха маленький цхьа шанс ю-кх. Массарна а показанеш цо лахь, тӀаккха шанс ю-кх цуьнан. Цхьанна кехаташ хийцина, цо Американо цхьа къайла а ваьккхина дац и хӀума дан. А так, иза цуьнан тӀаьхье Демилханов вара, лор дара, мор дара, и ша болу и нах вообще хила а ца хилча санна дӀабохур бу кху дуьнен чуьра. Историно бохур бу, къомо бохур бу, уголовный законо бохур бу. Путина бункер чохь ву, и цу чуьра аравала дукха, вала, ца вала мегаш ву. Ну, цо хӀун дан мега? ХӀинца тахана ӀатӀаш ма вац и, хӀинца цхьа хӀума ду. Лавров ву селхана, сомара, цул хьалхарчу дийнашка оцу ООН чохь чекхйохуша цхьа закон ду. Цара хӀун боху, хьовсалаш. ТӀехӀоьттина чӀогӀа гӀо хьал ду, ун ду, коронавирус ю тӀехӀоьттина. Цу уннана дуьхьала еш гуманитарный катастрофа ю, тӀаккха уьш гуманный нах ма буй, тӀаккха адам леш хилча, адаман гӀо дан деза, адам кӀелхьардаккха деза. ТӀаккха Лавров ву, кхаа гӀаьскхаш ву бо. Шайна тӀера санкцеш хьаяхар, хӀума тӀе Ӏоттаделла вайн, тхо чӀогӀа хала, тхан нах леш бу, Путинна дика ду уьш алсам белча, миллион, 2 миллион, 10 миллион гӀаьскхий лей, Путине ала, дӀадийца статистика, хьовсий, тхан 10 миллион велла шу санкцеш бахьана. ДӀаяьхьна уьш санкцеш, тхуна аша деш зен ду аьлла. Шозза уже законопроект чекх ца ялийтина. ООН-ехь дара моьтту суна цо и чуделла, айдина дуьйцуш ду-кх цара и хӀума. Шайна тӀера санкцеш дӀаяха боху цара. ЧӀогӀа гӀо а деш, и санкцеш ца хилча, йиш йоцуш боху, баша а ца беш, Ӏийна бу, хӀинца дӀаяха боху. Ну, иша пока дӀаяхьаш бу. ХӀинца на жалость давят олу-кх гӀаьскхаша, на жалость давить беш, вайн тхан иштта дара, вуьшта. ТӀаккха цунах гӀуллакх ца хилча, Лавровс аьлла-кх, тӀаккха ядерный удар нанести йийр ю-кх цхьана ши интервью луш журналистиг, ядерный удар нанести йийр ю. Ядерный удар нанести ю алара пачхьалкхе хӀинца Кадыровс и элар, ракеты полетят из Важа. Ядерный удар нанести ю бохург, это прямая угроза ю. Прямой угроза, и саг ликвидировать вуьйш ву ша Сулеймани санна. Цундела дукха хан ялале Лаврова я бункер чу гӀур ву, я за границей шен йоӀ йолчу Америке Ӏаш ю, цуьнан йоӀ йолчу дӀа вон цига вахийна, по программе защиты свидетелей гӀур ву. Ша вийца вийта чу ца валта. Иштта ситуация ю-кх хьагарехь дац. Но Россия юхуш ю, юхар йолуш ю, цхьа а шеко яц. И юха йолаелча, кхара бохург хӀун ду, первый санкцеш шеко ю. Нохчийчу тӀехула ма яц и санкцеш. Вай дис ца хуьлуш, ӀатӀа, вообще вайна тӀе а даьлла, дӀадан мегаш ду хӀара хӀума. Вай массанхьа чу гӀерта дезаш ду, и вай гӀуллакх ду, и дийца дезаш. Цара хӀун дан мегаш ду? Тоьха шайн и Украинера йолу Крымми, Луганский, Донецкий долу территори тӀе дӀадаьккхича, тӀаккха и санкцеш цу тӀехула йина ю. Просто так с потолка йина ма яц уьш. Уьш дӀа ма яа, тӀаккха основанеш ца хуьлу и санкцеш продлевать ян. И санкцеш тӀаккха дӀаяха езар ю. Украинера, Крымера арабевллачарна. Ну, цу тӀе ван мега иза, ну, вогӀур вац ша, хӀара важа бохуш, цхьа хабарш юьйцу цо. Ну, хуур ду-кх цу тӀе вогӀу ца вогӀу. Но и цу тӀе веана уже охьахиъча, уже тӀаккха мер тӀе пӀелг бечу Украина къамел дан йиш ю. И Крыми, Донецк, Луганск хьаелча дӀадолуш дац и. ТӀаккха контрибуци ю хьаяла езаш. Хьуна хилла йолу компенсацияш ю, зе хилла долу, зе восстановить. Яккхий процедураш ю лацигахь дальше. Цу меттехь вай ду тӀаккха, хьовсийша, тӀаккха и хӀума хилла долуделча, хьал Акелла промахнулся боху санна дерг хуьлу Путинан. ТӀаккха гӀаьскхаша шаьш ца лара волало, и ду церан. Цо нах бойуш хенахь, цо нах дукха мел бойу, и ю и психологи гӀаьскхий, вай нохчашна кхета хала ду, вай санна мотт буьйцу, ши ког, ши куьг долуш уьш хилча, вайна адамаш ду моьттуш. Уьш дац адамаш, суна бойзу-кх уьш, шуна а бойзу хир бу уьш, но суна 30 шаренга валлалц, царна юкъахь Ӏийна цаьрца, дешна цаьрца, болх бина цаьрца, царна юкъахь лело, сан ца бойзар-кх уьш. Иштта 30 шаренга волуш бен, Россия Ӏийна а вара со, 18 шо кхаьчча, гӀалахь вай шавиг гӀаьскхий а вара, вай гӀалара гӀаьскхий ма, кхин гӀаьскхий бара вообще уьш ма. Вайх амал йолуш, кхетам болуш бара. Суна дагабогӀуш. Соьца Россияхь суна сайн, соьца дешна шайн гича, вай цхьа амалш йолуш бара уьш, кхеташ бара-кх уьш. ХӀорш цхьа культура йоцуш, цхьа мораль йоцуш, цхьа принципаш йоцуш. Аш боттарий, хӀума лачкъарий, иза массера ду лачкъеш, хӀума дер преступник, ну, и преступник ву и, лачкъеш верг, деш верг. А церан иза, и хьо еш ваца, тӀаккха хьо ледар ву-кх. ХӀинца и Путин царна ца везар, и хӀун бахьана ду вайна хӀинца и нах бойу дела, иштта ву, иштта ву аьлла хета? ХӀан-хӀа. Иза къиза воцу дела ца веза царна. ХӀинца цуьнан ка ца йолий, цо кӀезиг нах бойу, тӀаккха хӀун динарг ву, и тӀаккха не смог, не справился, иза вара. Иштта цхьа извращённый психологи йолуш къам ду и. Тамашийна къам ду, чӀогӀа тамашийна къам ду. Хуур ду-кх, хьовсий вай шу бо. Он социалист, те деятели, которые в данный момент кричат убрать Кадырова, Кадыров дӀа а ваьккхина, и дӀа а ваьккхинчул тӀаьхьа цунна метта бан гӀерташ бан в составе России бу дера, и бекхи дан а ма дац. И ду-кх вай дуьйцург а ду дера, дера ду. Та Адам Грузинский, аса оцу темашца йина йолу паникех лаьцна дийцина вайна, хьуна хӀун аьлла хета академикан йиша хайп ери йина? ХӀинца муха ду хаьий шуна? Хьалха дуьйна дӀа олуш цхьа хӀума ду. И адама цкъа кхераде, адам ахь кхийринчул тӀаьхьа юха и кхийрам ас дӀабоккхур бу аьлла, хьан юха ваьлла, и аьллачунна тӀаьхьахӀоьттина адам дӀагӀур ду бохург ду. ХӀинца вакцинаци йо боху, цу Темишевс боху. Темишев ва ма уже ша хӀун леладо хууш, гуча а ваьлла Ӏаш саг ву, ша вай пачхьалкхана дуьхьал саг ву и, вай пачхьалкхан ямарт саг ву. Цо хьадо къамел, цо вай вуьйцу Дудаев, цо вай дуьйцуш хьаьжча гуш ду и кхин цуьнгара хӀумаш ца дийлина, цунна и войуш болу наха а, цуьнан хеннара наха а хьан вуьйцу саг ву. Вакцинаци бу, оха дуьнен чохь хӀара шадолу дуьне гул а делла, бух боцуш, кхача а ца луш, ахча выделить дина, ресурс выделить дина, и вакцина придумать де гӀерташ, и кхолла гӀерташ бохкуш бу, кхоллуш а яц, и кхоьллелла а яц, кхоллур йий яц а ца хаьа иза. ХӀинца сентябрехь цхьа кхоллаелла мега бохуш дуьйцу, сентябрь кхин цхьа ах шо хан ю, цу гӀайне хӀун хуьлу а ца хаьа. ТӀаккха цхьа вакцинаци еш, цхьа хӀун яа динарг нах баьхкиний, хӀара баьхкиний бу. Иза цхьаъ баьккхина хир бу, вай дойуш ду, вай хӀаллакдийр ду, шадерг дийр ду. Ну, цу хӀуманна хӀинца вакцинаци йина коронавирусах бохуш дерг. Конечно, коронавирусах лечение яц. Цхьана вакцинацино гӀо деш дац. Вакцинаци йо олуш а дац, хезна олуш а. Цо и сен дуьйцу, хайп ю-кх, хайп, ша вуй, хӀинца ша цхьа хӀун яа динарг вуй, тӀус бина, охьахиъна, ша Кадыровна хӀуьттаренна деш вуй, вуьшта, вуьшта, Кадыров оппозици вуй ша, иза важа бохуш, къамелаш деш ву кхин. Ца хаьа суна, цо и сен дуьйцу, вакцина я йоций-м хаьа суна, пока цхьа а вакцина йоций. ТӀаккха чохь Ӏаш болу нахана иштта по адресам буьйла а белла массарна а вакцинаци йолаелча адамо паника йоккхур ю. И цхьа шай, цхьа хир ду-кх, валлахӀи, пока суна цунах аьлла ца хаьа. Так, кхин, Аслан, Муса Темишев говорил недавно в своём эфире: «Рамзан, раздай людям оружие, российская армия хочет устроить войну в Чечне». И дукха цо, хӀинца ас бохург дац, хӀинца Кадыров дӀаваккха. ДӀаваккха система ма юй. Кадыров дӀаваккха гӀертам дукха хан ю. Дукха хан ю Кадырова новкъа волла, шайнах хилла. Шайн царна юкъахь борьба даиман юьйцуш ма ю. ТӀаккха о Темишевс бохург хӀун ду? И адам хьайца даккха хӀинца хьовсал шуна, вакцинаци еш ю, хӀинца цу тӀе догӀуш хуьлу-кх иза. Вакцинаци еш ю, вай нохчийн къам дуьйш ду, дӀаэца герз аьлла цо, Кадыровс и герз адамийн дӀаделча, тӀаккха и адам уже гӀаьскхашна дуьхьал даккха хуьлу. И дуьхьал даьккхича, миллион нохчи велча, Кадыровн ша висчахьана кхин важно ма дац и. Всё, болтовня ма ю, абсолютно стопроцентная болтовня ю, нохчийн къоман дуьхьал лелаш вуй, кхин вуй, важа вуй, вац, шен дуьхьал лелаш ву. Иза ву цунна гондахь мел беш ву, дӀадаккха ахча цу юкъера. Просто ахча. И дарж царна оьшуш дац-кх. Иза хууш ма ду вайна. И ахча, и цӀенош, и хӀумаш хьалайийр ма яц, эхь хетта а тӀийр ма бара уьш. Шайн къоман эхь хетта хӀинца цӀийх керчан, хӀинца чу сада доладелла долу къам, тхо къоман дуьхьал лелаш ду, хӀара радикалаш бу хӀорш, тхьабогӀу аьлла, цо цхьацца болу нах дӀа а баьхна, тхо Россица диш ду, иза важа аьлла. Допустим, боху ас, хӀинца вай гӀаьскхаш дой, нет худа без добра олуш цхьа хӀума ду. Вай гӀаьскхаш дойур долуш ду, кхачийр долуш ду, вай совца а, сойца а дӀадаха деза вай аьлла. Иштта цхьа хӀинца тӀом саца а бина, иштта къам спасти дина бохуш цхьа хӀумаш дуьйцу цара. Допустим, иштта хуьлура и. Но тӀаккха и деш хилча, тӀаккха и ахча сен лечу оццул кепара? Миллиардами чу хьоькхуш, чу хьоькхуш, Ӏаба ца Ӏебаш, Ӏаба ца Ӏебаш. Ой, кхо-дина ца Ӏаш, Делимханова. Вай царех дӀа мел хьакхвелларг бен, вайна массарна а ма хаьа, кхин дийца а ца уьш. Ахча доккхуш верг, ахча лелош верг, хьо хӀума дан велча, Кадыровна юххе вогӀу везаш хуьлу кхо. Кадыровца царна цхьаъ дан дезаш хуьлуш ву кхо Нохчийчохь, хьо вагӀе цхьа крутиться дан гӀерташ вала. Хьайн бизнес хьо еш вала ву, хьайн кӀант доцуш я цхьа хӀума доцуш, просто и вахана царех дӀатасавелча, тӀаккха даккха дезаш. Иштта бен хуьлуш ву. Ай, мичара долуш ду? Ву компьютерш изобретать дина цара, Илон Маско санна спутникаш йогӀуьйтуш бу цара сигал, я хӀун деш бу уьш, я айфонаш придумать дина цара. Ца йина дера, ахча ду-кх лачкъадеш. Вай нефть дӀадо, дӀагӀо гӀаьскхаш, цу тӀера цхьа 2 копейка кхуссу кхарна, и 2 копейка ю-кх цара лачкъош ерг. Адаман кхочуш хӀума дац. Оха цӀенош дирий, оха там хӀара дирий олий, цхьа хабарш юьйцу. Шадерг а иштта ма дуй церан. ТӀаккха хӀинца и адама меттахдаккха гӀерташ хир бу-кх хӀинца, оха хӀинца адам вооружить дина, тӀаккха иза ма дуй легитимный Ӏедал хилар. И адама Кадыровна тӀе хӀуттий, тӀаккха и Ӏедал, и адам легитимный власть хуьлуш ву, царна дуьхьал леташ верг нелегитимный хуьлуш ву, потому что адам ду. Нагахь санна адам дуьхьал долий Кадыровна, тӀаккха и нелегитимный хуьлуш ву. Ӏедалан карахь дуй. Демократия, народовластие боху дуй. Ну, цига нохчий я Кадыровна тӀе хӀитта, Кадыровна тӀе хӀоьттинарг предатель волуш ву, гӀуллакх дац вай. Кадыровна дуьхьал ваьлла, гӀаьскхи гӀуллакх дан, вай цхьа а гӀуллакх дац. Вай ваьш нисдийр ду, вай нисдеш дерг. Вай нейтралитет. Заложникаш ма дуй вай, а заложникаш далахь вай Ӏад тӀе деза. ХӀан, со заложник ву, сан цхьанница а гӀуллакх дац. Полный нейтралитет, полный, вай Ӏедал Закаев Ахьмад ву. Ахьмад ву, цу гондахь волу, правительство гондахь болу нах а бу. И цаьргахь ницкъ балахь, бацахь, муха далахь, юридически и Ӏедал ду вай. И баха ца вуьйш цхьаммо Нохчийчохь. Ӏад тӀе деза-кх вай. Самый способ. Полный саботаж, полное игнорирование, всячески, открыто, дуьхьал хӀума ца олуш. А, да, дика ду, дика ду. Со герз айда йиш, со пацифист ву. Со герз буьйна дола йиш яц, со хӀума дийр долуш вац. Со тӀом бан йиш йолуш вац. Со, сан доьзал кхаба беза, хӀара дан деза аьлла, я иштта цхьа. Выживать дан дезаш ду. Как обычно, нохчийн задача выживать дар ду. Вайгахь дерг. Иштта хӀума ду. Нохчий, но аса нохчий къоман заявление на Кадырова бохуш. Бохуш, цхьа хӀума ду-кх хӀинца долийна массо а рос блогерш. Заявление. Ну, и блогерша, хӀинца хьовсаш, и блогерша, хӀинца сер хӀума болх болабалли, хӀара блогерский система, ну, со иштта хьийжа вуьш цу блогерш. Ӏар со, гӀаьскхи блогершка хьуьйжар со, украинский блогершка хьуьйжар со. И блогосфера ма хаза нехан санна чӀогӀа занять дина хилла ю. ХӀара кхузахь кху интернет чохь, YouTube чохь, хӀунда аьлча популярность кхуьнан хьалайолу гуш ю. И цара цу чохь шаьвига и блогерша по команде болх беш бу. Да, шай контент йо цара, шай хӀума дуьйцу цара, шай цхьацца хӀума ду. Ну, хӀинца хӀара де олий цаьрга. Всё, и Дима аьлла, по команде Кадыровин ле олу. Всё, Кадыровин луьйр бу уьш. Это вот у них такая вот задача. Иза сен деш ду? ХӀинца хьо дуьхьал волий, хӀинца хьан монетизаци дӀайоккхур ю, жалобаш дийр ду, хьан подписчикаш дӀабохур, хьан канал просто миллион подписчик йолуш Ӏаш волу цхьаьна. Миллион тӀе хьала волийтар вац цо. Дуьхьал вала дуй? Да. ТӀаккха хьо хьайн доходах волу. Хьуна иштта луш хӀума яц цара. Просто хьайн болх бойту кхуьга. Криш бандиташ муха бу? Болх бойту, нагахь цара боху деша. Иштта и хир ду суна ца хаьа Кадыровн наезд еш. Ну, наезд йийр ю йий, Кадыровца дерг рано или поздно дӀадер ду йий ма, иза ма хууш ду. Иштта хӀума ду. Звук нисъелла, елла бо, эхо дӀаелла. О, цхьаъ ду-кх, суна ца хӀума дора. Хьайолар, дӀайолар. Так, унца ца аьлла бо, дийр ду массаьрга вовши мила мичара ву тайп-тукхам ца хеттара. Пхьар мотт буьйцарга вовшен вас йийр ву, йийр йолу хӀума яздинарг кху чуьра дӀавоккхур ву. Несущий мир, ши къам а предать дина, кхин къам а предать дийр ду. Дийр ду дера. Ца йира Ичкери бахьана долуш нохчийнах санкцеш ца йира дера, ца йира. Цига тахана дина ас цхьа английский журналисте царна къамел, вай цӀахь лелла ву и, первый тӀом бу, дуьххьара тӀом болуш хенахь хилла ву и, шолгӀа тӀом болуш хилла, тӀаьххьара 12-гӀа шарахь хилла ша боху цо Нохчийчохь. ЧӀогӀа вай бӀаьрг буьзна ву и, вай иштта, вай маршо некъа тӀехь, вай гӀарчӀел дӀахӀиттар тӀехь. ЧӀогӀа вай бӀаьрг буьзна вара кхин накъост. Тахана дина ас цуьнца къамел. Ас боху, аша тхо дитар. ХӀинца со англичанин ву боху ас. Хьан Тони Блэр хьа а веана, 2000 год, 99 сентябрь баттахь, Путино шен цӀенош делайтан тхуна тӀелеттеш, 2000 год, января, я февраля, цхьа бутт бисанчу хенахь, инаугураци Путина мартехь хилла. И веана, аша Тони Блэр хьа а веана, благословить вира, давай, хьайна луъург хьаде, внутреннее дело аьлла. Шайна ца хаьара боху. Шайна ца хаьара. Ша Тони Блэр бехк ас ца вогӀу боху, цхьа хӀума ца олу, со журналист ву, воккха ву, сол а воккха саг ву и. Дуьххьара тӀом болуш хенахь ша университет чекх ма яьккхинехь, дуьххьара журналистика дӀавеара ша боху цо. Вай цӀа. Ша Тони Блэр шаьш а шайна тӀера бехк ша дӀа ца боккху боху цо, шен хаьа хьуна тхан бехк буй. Но тхуна хӀун хаарий боху. Аша и первый тӀом шу дӀабаьлча хенахь, шу исламисташ а дирзина, шу полностью и нах лечкъабарий, халифат кхолларий, там Муцураевс йиш локхуш ярх, Иерусалим, иза важ бохуш. Иштта и направление аша хьалаьцча хенахь, тӀаккха цу юкъе гӀерта а хӀума дийца аьтту бацара. Иза бакъ ду, иза бакъ ду, вай тахана вайна юкъахь нехан саг вац, баьчун дайна, вайна ма хаьа муха дара. О дин хӀинца вай 12 000 муджахид хьа а ваьккхина, хьалагӀовлина вай хӀинца Иерусалиме гӀур ду. Вай хӀун докъа тӀе доьлхура цу Иерусалиме? Вай и дийца волавелча, хьо хьерам ца ваьлла ма ца олура вай цу нахе. Ас лично ца олура кхин. Ас лично ца олура кхин. И Муцураевга ла а дугӀуш, и Иерусалим. Цо и хӀунда яздинийра ца хаьа суна. ХӀунда деш дара вай и хала Делан балица, оцу Россин дуьхьал тӀом бина? 150, 140, 160 тысяч, первый тӀамехь 140 тысяч, второй тӀамехь 160 тысяч герга адам де дийна вай. Хала Дела балиц, йогӀина, дин йогӀина гӀовша яьккхина республика а йолуш. Цхьа хӀума а доцуш, дуьнено гӀо ца дича, и шадерг а меттахӀотталур доцуш. Ӏаш долу вай, сен дуьйцура вай и хӀума? ХӀунда уьйшура вайн кхин а мостагӀий? Вай тоьлла Ӏаш дара вай, ма Россия хьа а яьккхина церан Сибирь шадерг вай кара а долуш, атомный оружие кара а еана, шадерг дина. ТӀаккха а вай хӀун дора цо, цу Иерусалимах, Ӏарбош яккха езаш йолу, Ӏарбош 600 миллион Ӏарбошал хьалха ваьлла, 1 миллион нохчи хьалха ваьлла, цу Иерусалим яккха ваха везара вай цига. И тӀом беш, цу гӀазкхашна тӀом беш верг ва ма вацара и миллионна а. И хабарш дуьйцурш а ма бацара тӀом бина. Вай иштта санкцеш ца йира-кх цундела. Амма первый тӀом болуш хенахь вай мел чӀогӀа позицеш яра. ХӀинца юха тӀаккха сайн тӀамехь дукха хӀума дуьйцу соьга. Цо дуьйцу-кх, вай цу чохь, оцу Европарламент чохь хуьлийла иза, ПАСЕ чохь, кхечанхьа, миччанхьа вай дӀадаханчохь, любой международный институт чохь, вай тӀелоцуш, вайга ладоьгӀуш, вай Дудаевех баккхий беш, вай дӀакхаьччахь, короче, вай дош лелош, шаьш цу чохь лелаш хенахь, хӀинца украинцаший, гӀазкхаший, хӀинца нисло-кх аса Европарламент чохь, цигахь шайн цхьацца тӀехбохуш. ТӀе а оьхуш гӀазкхаш, журналисташа а, кхечара а, мер тӀе пӀелг беш украинцашна чу а гӀерташ, къамел до-кх цу чохь. Вай нохчий цу чохь болуш хенахь, и цу чохь хуьлуш болу и хӀинца, цхьацца йолу и хӀумаш, пен йисте гӀолу, шаьш догӀу пен йисте гӀо бер, дӀа а берза, дӀабоьлху бахара. Цхьа юьхь йоцуш, цхьа хӀума доцуш, цхьа хӀума чекх ца долуьйтуш. Хотя юридически, финансово, ресурсно, массо а агӀо гӀазкхашкахь ницкъ а бара. И всё равно чекхдолура вай хӀума. Дайара-кх вай шадерг а, хам ца бира-кх вай. Хам ца, вайна олу, вайна хӀунда ца до Американо гӀо? Вай муьлш ду Американо гӀо дан? Америко вайна гӀо дан вай муьлш ду вообще? Вай царех дешаш дац, вай цхьа ценность йолуш дац, цхьа хӀума ма яц вай. 40 миллионов Украина санна вай далахьарий, эскаран, армин, я цхьана инвестицеш йилча, ахча даккха, цхьа йоккха территори йолуш, цхьа хӀума хир. Вай нефть ду, и нефть дӀаделча а цу Американ, я тӀекхета дӀадала хӀума дац. ХӀунда аьлча и дин Россия бӀаьрг бетташ Ӏаш ю Америка. Вай хӀун ю? Царна мы предложить даже ничего не можем. Просто цхьа взгляд ю вай, цхьа идеал ю, свобода, свобода ма ю цара юьйцург. ЧӀогӀа ю американцаш юьйцу свобода, шаьш иштта ду, шаьш чӀогӀа маьрша нах а ду, цхьацца йолчу штаташкахь вай санна герзаш леладар, иза чӀогӀа а ду. И хӀуманца вайца догӀуш дара аьлла, иштта тхо шух тера а ма дара аьлла, вай гӀо ца дера. Вайна гӀо дан, им вообще неинтересно. А хӀунда еш ю санкци? ГӀаьскхи Америкас Украинан дуьхьал санкцеш хӀунда йира? Атомный оружие Украине йолу дела. Ай атомный оружие Украине йолуш хенахь, 91 года, второй года, Украина шийгара атомный оружие дӀаелира, ядерный шел арсенал дӀаяьккхина, разоружиться дира. Англиной, Американой, Россиной куьг таӀдира меморандум, Будапештский меморандум олуш ю-кх цхьа. Куьг таӀдира, хьуна тӀелатахь, тхо кхо пачхьалкх, хьуна, хьоьца тӀом бан, НАТО муха ю союз, и санна кхо пачхьалкх. Цига цхьа Америка тоьаш яра, цо куьг таӀдича, и дӀаяла, вукху ши муца, Англи ю чӀогӀа пачхьалкх. И куьг таӀийна йолу Россия-м ша тӀе ма леттий, кхинаг тӀелеттача гӀо дан дезаш йолу Россия. ТӀаккха обязаны бара уьш. Шай, да, тӀаккха юха и обязаны хилар санна, шуна дагадогӀу хир ду-кх, мел хала меттах бовлар уьш. ХӀунда аьлча Россия цхьаьнца къовсало ца лаьа. БоьгӀа ю, йоккха ю, непредсказуемый ю. Им хӀара дин-дине, святой дан гӀерташ ма бац и сага. Я американец бац, я цхьа а да вац. Уьш шайна бан гӀерташ бу, шайна дика бан гӀерташ бу уьш. Цхьаннен билла бех бац, вай а ма дац и ойла еш. Делахь хьалха Эфиопехь болу нахана хӀун дийр дара теша. ХӀинца колодецех дӀаоьхучу хенахь, Вай акхо муха вуй тхо колодец яха цига, во хьай чу де, деш дерг колодец яккха а ца вуьйцуш, олу вай. И иза нийса а ду. Иза американча, со хӀунда вуьйту, бусалба а болуш болу, сан динца а бохуш боцуш болу нахаца со гӀо дан хӀунда вуьйту, олу американцо, например. ТӀаккха бух хила беза низамца догӀуш пачхьалкхаш ю аша. Вай низамца пачхьалкх ца хуьлу, вай пачхьалкх хир яц, вай хӀума хир дац. Ша долу хӀума вай иза юридический мышление кхоллаяла еза вай. Низамца, ша долу хӀума низамца. ДӀаяздина кехатца. И вай цу тӀе ца догӀий, вай пачхьалкх кхолла хӀинца а кийча дац шуна. Вайна и дош ца хета, дош ца хета вай оккупаци Ӏийна дела, вайна тӀехь гӀаьскхаш лаьттана дела, вай и Ӏедал, мостагӀа Ӏедал долу дела. Вайна и дош ца хета. И нийса ца хета, и хета дезаш дац, гӀаьскхи Ӏедал это ничтожно, это презренно, это враг, это хӀума йоцу ю. ГӀаьскхи Ӏедал ду, гӀаьскхи пачхьалкх ю, церан ша долу закон, низам ду. Но вай низам, иза святой долуш, лара а деш, Ӏалашъеш, массара а лардан дезаш хӀума ду. Цундела оццул шайн обязанность йолуш, шадерг долуш, ца ду, меттах ца бовлар-кх, американцаш халла Делан балица, халла текх, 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 иштта цхьа хӀума, цхьацца ког боккху. Ну, даже ког баккха болабелча, дальше, дальше дӀаваха веза. Я задний то еза. Задний тоьхий а, всё, хьо эшша. Хьан авторитет дуьнен чохь юхуш ю, всё, окхуьн авторитет хьалайолуш ю. Иштта ду кхара дуьне. Да, хьо къовса а велла, хьо юхаваьлла, значит, всё, юхаваьлли, со, значит, чӀогӀа ву аьлла, Путин вахаро, и цо тӀаккха дальше Украина хьаяьхча. Юха а яьлла Россия, Америка, Англи, Америка, юха а яьлла, Россияно цу тӀехь толам баьккхина ю, и дина Украина хьа а яьккхина, Европе чохь ма ю яра Украина. ДӀа чу гӀахь шорта арми йолуш, къа а ца хеташ, кечъа а бина. ХӀинца Кадыровара муха кхуьйсу миччанхьа чу? Иштта чу а кхуьйсуш, дестабилизация йийр яра. Дальше йийр яра. Кхин дан хӀума а ца хилла, шайна уже тӀекхаьчча даьлла кхара аьлла, иштта дина ду-кх царна йолу санкцеш. Цундела это тоже надо понимать, олу цунах, цунах кхета вай деза. Цхьанне вайца бала бац шуна. Кху дуьнен чохь вайца бала болуш цхьа да вац шуна. Вай ваьш вайна бала ца хуьлий, цхьана дас вайх къахетам бийр бац шуна, вайна гӀо а дийр дац шуна. Массанхьа и пӀелг бетташ хьовсал, и международное право дуй, дуьнен юкъара лелаш долу низам дуй, иза чӀогӀа пачхьалкхашна оьшуш дац шуна. Цара шайн гӀуллакх иштта а хьадо шуна. ГӀийра пачхьалкхашна оьшуш ду шуна. Жима пачхьалкхашна. Да, хьайн дӀахӀотта эскар хилча, 100-тысячный арми хилча, дӀаваха Москва хьа а яьккхина, гӀарчӀа хьайн байракх дӀа а тоьхна, охьахиъна. Всё, хӀинца я буду здесь диктовать условия, эр дара. Яц арми. Арми яц, герз а дац, технологеш яц, элементарно йолу образование яц вай. Дуьнен чохь уже образование йоцуш бисина нах бац, оцу 20 шарахь образование йоцуш просто стӀамо дитина вай. ХӀинца и ша волу и радикальный, мадикальный бохуш хӀумаш дуьйцуш болу нах, цхьа а кхетам болуш нах бац, хьо цаьрга ладогӀа волуш, цхьа а кханенан ойла еш вац, со ялсамане ваха. Вай хьанна ца лаьа ялсамане ваха? Мила вац ялсамане, мила вац бусалба? Вай массарна а ма лаьа ялсамане ваха, лаьа, бусалба а ду вай шадерш, нохчийн къам шадерг а ма ду бусалба. Цхьацца верг царна юкъахь валарх воцуш а. Ну, тахана хьайна ялсамане ваха, ахь Ӏамал еш, хьо Ӏад ийчина, дӀадолуш ма дац. Вийна Ӏуьллуш уже 300 тысяч саг ма ву вай. Просто и хӀума, кхин хӀума ма дац, 300 тысяч саг дӀа ма ваьллина вай уже. Всё, уьш бац уьш. Уьш, ну, это факт, байина нах ма бу, шаьш белла ма бац уьш. Ткъа цхьаьнга жоп деха ца деза вай? И вай дуьту, вай къам дац, хир а дац. Суна и къам вай, и хӀума вай дуьтарх, суна со нохчи ву аьлла, эхь хетар ду-кх. И хӀума дита а дита ма дӀадаьллачул тӀаьхьа. Всё, тӀаккха зачем? Зачем вообще со нохчи ву, хӀун дан олу ас? И вай дуьтуш хилча. Вай мохк а беза, вай бакъонаш еза, тӀаьхьа тӀебогӀуш болу доьзалшна, тӀаьхьа тӀебогӀуш болу чкъурашна, царна бакъонаш еза, царна массарна а яккха езаш ма ю и. Тахана цхьа раз аьлла, Басаевс элира, цхьа экстремальный вид спорта ю-м ца моьтту шуна, это просто хазахеташ, самукъа долуш цхьа, парашют тӀе чу кхийсалуш, альпинист ши лийла цхьа, адреналин шайн еш, экстрим еш. И деш лела нах ма бац уьш, тахана Дудаев генерал вара, кхин вара. Он не хотел жить, валла билла хотел, и дукха болу нах, и дӀакхелхаш. Суна чул а чӀогӀа бала лууш хилла аьлла, ас дуй буур бара-кх. Ну, дӀабевлла-кх уьш. Уьш бойла. Вообще, тӀам юкъахь боцуш болу нах ма байъина вай. Кегий бераш ма дайъина вай. Берашна тӀехь динарг ма тоьу. 42 тысячи бер дийна боху. Даккхий хӀумаш ду хӀорш, даккхий хӀумаш ду хӀорш, хӀумаш. ДӀадаьлла йиш а яц со, дӀадер ду аса, со тешаш вац хӀинца. Аса, иштта вай дуьсур ду аса, со-м ца теша. Суна ма дойзу нохчийн къам, гӀазкхийн къам ма дойзу, нохчийн къам ма дойзу. Нохчийн къомо и дуьтур ду аьлча, со-м ца теша. ВаллахӀи, ца теша-кх. Я дуьтур ма дац. Мегар ду, дальше хьовса вай. Так, дӀалистира ас. Так, так, так. Тажим валистан. Руслан и Аслан, курчан пачхьалкх хуьлуш, гӀо хӀунда ца до цара боху тӀаккха? Хьан американцаш боху я? Юха тӀаккха а боху, сица дуьйцуш и, хӀой, уьш хӀун балехь бу коммунистчан пачхьалкх хуьлу? Турция ю цигахь. Турция НАТО юкъа йогӀуш ю. Турцина и курча ца беза царна уьш. Коммунист, турчан дуккха бу Ӏаш Турк-махкахь. Бусалба турк, бусалба боцурш бу. Но туркаша хӀунда дуккха миллионаш ма бу уьш. Уьш шайн пачхьалкх кхолла гӀерташ бу. Уьш коммунисташ бу. И коммунизма аьлча Америка, и ша болу и наха, уьш дог карчеш бу-кх. Олуш хаза дац. Они ненавидят этих коммунизм. Коммунизм — это зло. Я ю зло. Юьйцуш хаза ю и. Коммунизм мел хазам. Ялсаманехь дерг ду, фактически коммунист дуьйцуш дерг. Ахча хир дац, от каждого по способности, каждому по потребности. Дийцам вай, хьан йолу способность чӀа использовать йо, хьуна йиззаг ло. Туькан вуй бесплатно, хьайн йиззаг хьан уьйца. Совна хӀума ца уьйца, хьайн йиззаг бе, преступность хир яц. Ну, короче, ялсаманехь дерг ду-кх цигахь, хьан дуьйцу. На самом деле коммунизм — это нацизм, фашизм, это тоталитаризм, это уггара боьха человеконенавистнический идеология, адам ца дезаш, адаман дуьхьал идеология. ТӀаккха курча и кхуллуш бу-кх. ТӀаккха кхин а шайн хьал, малгӀан ламаз шайн языческий, с ними связанный долуш, вообще гена бойла бу уьш. Их не понимают. Ца лаьа царна цхьаннен гӀо дан. Ахьа дийр ма дац курчан гӀо, ахьа хӀунда деш ду курчан гӀо? Хьуна луур дац, ас хӀунда эр ду-кх. Цундела ца до-кх царна цара гӀо. Оцу Сирия болуш хенахь, царех цхьаъ бахийтара, Сирия йолуш хенахь, американцаш шаьш тӀом бан ца лууша, цу чу а гӀоьртина, шайн салти байъийта ца лууша, дуй шу тӀом беш, лаьий шуна, давай поддерживать, да, демократический силаш поддерживать йолаелира. Демократический, сирийский демократический. Цара кегар вира, царна провокацияш йира, кегари хилар, дукха хӀумаш хилар. ТӀаккха плюнуть дина американцаш, битара уьш. Хотя ям ю церан хӀинца а цигахь шайн цхьацца контакташ, шайн цхьацца цара гӀо деш. ТӀаккха цара курчан переключиться дира. Курчан хӀинца хӀорш вукху цхьаннен тӀе ставка а йина, шаьш чубаха ца лууш цига дуй. Чубахча ввязаться ма дуй, чувахча толам баккха беза. Чу а вахана, а толам ца бохуш, хьо араваьлча, хьо эшшаг хуьлуш ву. Всё, о, Америка проиграла, Сирия не справилась. Иза царна уьш базар яц. Лучше терять деньги, людей, ну, до конца. Потом это репутация, это держава, мировой держава. Царна доккха хӀума дуй, проигрыш. Иза гӀаьскхи а бу и леладеш. Юха ца валар, типа, держава туда-сюда. Политика ю и. Юха курча ца тайра-кх цара. ХӀинца бан бу цара, курча а зацепкаш а ю церан шайн кхин а бу. Но туркаша а новкъарло йо, совца бу. Цхьанна йоккха, Турци йоккха арми ма ю. Цундела иштта хӀума ду. Абрек Веденский. Путин американский засранец вуй те? Ву аьлла ца хета суна, Абрек. Аса а юра цу хӀуманна ойла, цо лелош дерг. Но суна хӀун хета? Вайна юкъахь аьлча дац. Саддам цигахь политика ю кхара шадерг а. Саддам Хусейн вац. Иза американцаша гӀо а деш веара Ӏедале. Муаммар Каддафи Европано, Францино гӀо а деш веара Ӏедале. Юха уже вуза а вузи, хьера а волий, преступленеш йо волавелча, тӀаккха до свидания олу-кх. О бохург деш хьо Ӏад Ӏай, мегаш дон. О бохуш дерг хьо ца дан волавай, тогда извини. Тогда извини. ХӀинца Нохчийчохь йина йолу преступленеш гӀаскхашна мерах тухур ю аьлла, цхьа шеко яц сан. Тухур яц вай хӀума ца дахь. ХӀинца, например, боху ас, простой пример ю кхин. Хангашвили вийра, Дала декъал войла, Дала лазотехь войла. Кхо бутт белира немцой бист ца хуьлуш. Кхеран Ӏедал. Абсолютно, стопроцентно хьалаьцна, на месте преступления хьалаьцна полицино, преступник волуш я, и связанный волуш я, ГРУ связанный волуш я. Цхьа хӀума ца олуш Ӏад Ӏийра. Ӏад Ӏаш бара-кх. ТӀаккха 20 саг вара-кх тхо араваьлларг цига вахана. Резолюци язйира, 20 саг вахана, кхайкхам бира. Бахьана дара-кх оха динарг. Всё, процесс пошёл. Берлинера со волчу кхуза Гамбурге Ӏедал деара, уггар ду бохуш долу кхеран. Шадерг соьга хоьттуш, дӀаяздеш, шадерг хьан хӀун проблемаш, короче, чӀогӀа тидам бӀаьрг хоьттара церан цу метте. ХӀунда аьлча уже политически тӀеделира и гӀуллакх, Хангашвили гӀуллакх. Со хӀун ала гӀерта? Цига вай ара а ца долуш, я дахана хьал Меркели администраци хьал дахана, Меркель хьо гӀо ю, тхо хьийза ду вагӀари, цара резолюци йоцуш, я Меркелина тӀе бехк а биллина, хьадаьхкина аьлла нийса хир дацара. Нийса а деш, цу сайтамес чӀогӀа нийса а деш, хьабеана некъ бу хӀара. Кхуза кхин дан дезаш хӀума дац, поддерживать вичарна. Алхьамдулиллах, мел доккха хӀума ду хаьаш. Цхьа ша цхьа тӀом бу-кх цо выиграть беш берг. Им ша вац, накъостий бу, хира а бу, Дала мукъалахь. Ну, тахана и вай и кехат чу а делла, хӀинца вай и цунна требовать ца дуркх, всё это останется, это никому не нужно. Цхьаннена а оьшуш дац и вайна бен. И появится момент, когда Америке захочется наказать хӀинца санна. Хьан яьлла кхара момент, гой шуна, на наших глазах хийца ма деллара шадерг а. Хийца а лур дац, железобетонно 170, 140 долларов нефтах доьхуш. Вай буьзана хьера бойла, у нас нефть будет стоить 200 долларов бохуш. Со Москвара хьавале, къамел деш бара-кх уьш. 100% 20-й годехь, у нас 200 долларов мах хир бу нефти. Короче, всё. Кхин цкъа шайн хӀума галадер дац аьлла. Хьера бойла просто. Буьзана бара-кх гӀаскхий. Москва мел дукха ахча дара. Мел дукха хӀума йоцурш. Цхьа хӀума доцуш, разбогатели Москва. Иштта цара шаьш бохучун тӀера гал ма ваьллинехь, наказать ву-кх просто. Бехк ма билла. И вай и требование юй, и требование, вай требовать ян йиш ю-кх. Марш ян еза вай, ара довла деза вай, шадерг дан деза-кх вай. И хӀума вай дӀадолалур-кх, тӀаккха вай юридически шадерг дӀанислур. ТӀаккха кхин вай уже цигахь кхо статья ю. Преступление против человечности, геноцид, военные преступления и акт агрессии. Йиъ статья ю чу елларг. Акт агрессии бохург пачхьалкхана тӀелетта бохург ду и. Военные преступления ша йолуш ю. Доказано, железобетонно вайга доказательстваш ю. Геноцид йолуш ю, убивали, потому что чеченцы по национальному признаку, по этническому признаку. Военные преступления, военные чар еш йолу, применяли запрещённое оружие. Это тоже миллион доказательств. Всё у нас имеется. Акт агрессии хилча, значит, напали на иностранное государство. Агрессии кхечу пачхьалкхана еш ю. Иза вай дӀадолалур, и дӀадолалур ду. ДӀа ца доладала и йиш яц. Вай къам дала, вай нохчий дала, и дӀадоладала дезаш ду. И дӀадоладеллера, всё, тӀаккха вай дело времени. Да, вай Москва хьа а даьккхина, байракх тухур яц вай, разом хир дац, юридически нудный ду хӀара, долгий ду хӀара, шадерг ду, ну, конечный кхуьнан результат ю. Процесс дӀайолаеллачул тӀаьхьа юкъа хада йиш йолуш дац хӀара. Это процедура. И процедура чекхъяла йиш ю. И вай чекхйоккхур ю, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Вай къомо чекхъяккха йиш ю кхин. Ладно. Дальше хьовса вай шу боху. Так, нохчийн образование в Чечне, да и по всему СНГ ноль развития. Образование ледар ю чӀогӀа. Иза баха ас баха, абрек Веденский, иза баха ас, бити американчий, европейчий, Ӏарбой, гӀазкхий вайна юкъе проблемаш решать ян еза нехан флагаш тӀехь ца лелаш. ХӀинца хьо подмена понятий еш ву, абрек Веденский. Американский флаги, европейский флаги, арабский флаги, гӀазкхий флаг ца цхьанниссина а. Ага. Ни арабский флаг, ни европейский какой-нибудь флаг, ни американский флаг. Иза цаьрца йогӀуш яц. И аша цхьана уровне хӀоттича, аша цу американчка, цу европейчка, цу арабашка олу: шу и санна дерш ду шу. Ахь церан желание дӀайолу хьуна гӀо дан. Ага. Уьш цхьа санна, ахь харцо ма юьйцу ахь. Бан ма бац уьш цхьаъ. Дера бац. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, Ӏарбой пачхьалкхаша вай хӀума ца боху. Ӏарбой пачхьалкхаша, вай бохург цхьа хӀума ду. Ӏарбой пачхьалкхаша, окху керста пачхьалкхаша, Европе, Американо динчул а вайн гӀо ца дина боху. И факт ю. И цхьаьнниг отрицать делуш факт а яц. Кхузахь принять вина 300 тысяч беженец принять ца вина цхьана Ӏарбо пачхьалкхаша. Иза Турцино вина, кхузара пачхьалкхаша вина. Кхара ца вина. Турция Ӏаш берш мел хала бохкуш бу. Иза гуш ду вайн цигахь йолу положение. Иза цхьаъ ду. И цхьа претензи ю Ӏарбошка. Бусалба а болуш. Обязаны бара уьш, кхерел хьалха обязаны бара уьш вай принять дан, вайна гӀо дан. Не помогли. Ӏарбошка и цхьа претензи хила йиш ю вай, но гӀазкхаша цхьаьна хӀиттабан вай йиш яц Ӏарбой. Американчий, европейчий. Европейчий вай Европе Ӏаш ду. Географически вай Европа ю. Вай Евросоюз юкъе даха дийш ду. Иза Евросоюз юкъе вахча хенахь хьуна цхьаммо коча жӀар уллуш яц, хьо цхьаммо вуьйш вац, хьо расстрелять веш вац, хьо динах воккхуш вац, цхьана хӀума деш дац. Хьуна границаш хьайиллина, мах лелабан хьайн пачхьалкх развивать ян технологеш чу я. Хьуна, абрек Веденский, компьютер ян а ца хаьа, программа компьютеран язъян а ца хаьа, хьуна ца хаьа, суна а ца хаьа. ТӀаккха кхегара хьа ца эцча вай эца меттиг бац. Ткъа вай развитие езаш ду, вай кхиа дезаш ду, вай развитие а хилла, вай даха дезаш ду. Кхетий хьо? Вай адам кхио дезаш ду, Ӏамо дезаш ду. Америка уггар чӀогӀа пачхьалкх ю кху дуьнен чу. Цу Американ лаьара-кх, цу Америкехь болу масса, цигахь лууш нах бу вайна гӀо дан. Ну, и критическая масса уьш алсам хуьлура-кх, Сенат чохь хуьлура уьш, кхечанхьа спецслужбаш юкъахь хуьлура, кхечанхьа хуьлура, царна лаьара, церан журналисташна, кхечара общественное мнение, царна лаьара-кх вайна гӀо дан. Иштта решить ялур йолуш проблемаш яра вай. ГӀагӀа. Критический, гӀарчӀа цара принципиальный вопрос хьалаьцча. ТӀаккха цу тӀе догӀу вай вийна волу 300 тысячи саг. Жоьпе уьш озабар. Пофамильно вайн йойуш ма ю и буьйхуш. ТӀаккха и американчий, и европейчий, и Ӏарбой цу гӀаьскхаша ма нисбина, массо а дӀахаьдда а, и чисто гӀаьскхашна луург ду и хӀума. Вай и дан йиш яц, и вай дийр а дац. Вай цхьа жиммал хьекъалца дийр ду хӀума, говзалца дийр ду вай хӀума. Дан дийш ду-кх вай. Суна иштта хета. ГӀаьскхаш царна кху дуьнен чохь цхьа къам да, людоедаш буй, людоедаш, Папуа-Новая Гвинея нах бууш болу нах буй, уьш суна тахана гӀоле бу-кх гӀаьскхашалла а. ТӀаккха ас цаьрца Папуа-Новая Гвинея хӀоттийр яцара, ас один ряд. Адам Грузинский, абрек буквально две недели, ши кӀира хьалха вай троллить деш вара боху по-чёрному, шо ша переобулся. Ну, делахь тролль ву хьуна цо цхьа. Тролль ву хьуна делахь. Бункер 96, хьан ма вен, Путина вац деш ву. Ӏарбойш, Ӏарбой ца бо принять цец ваьлла хӀума дац. Ӏарбош, Ӏарбой ца бо принять цец ваьлла хӀума дац. Дац, нийса ду. Ну, Кремле ботталла вай дӀадуьйцу кхара, всё равно дуьсур ма дуй яра, вай хьовш болу кегийчу нахана, вай кхета луучу нахана вай дӀадуьйцу кхара. И дӀадуьйцур ду-кх вай. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, гӀаскхаш царна, американцаш гӀаскхий цхьаъ бу аьлла волу нохчи вуй, суьйличу аьлла иза, кхечу къомо аьлла иза, нохчичо и олий. Всё, и нохчичо, суна всё ясно ду-кх цу нохчичуьнца. Цунна шена гӀаскхаш динарг дина ца хета-кх. И американцаш луьйш ерг гӀаскхий бу, Россия ю, о, Америка плохая, у меня, они там это, бохуш хӀумаш дуьйцуш. ГӀаскхий бу, цу гӀаскхашна гӀо доккхуш верг хета-кх суна и саг. Суна иза гӀаскхий уровне ваху, хьекъал доцуш и валахь, кхета хьожур ву, ваца, ши цу тӀехь позици цуьнан ялахь, иза гӀаскхий ву-кх и суна. Цу вайна юкъе национализм ю, вас нохчичунна тӀе ца кховдари, хӀари важи, и дӀадаьккхинарш, аса гӀаскхаш бойла болу нохчаш дӀадаьккхина ду-кх вайна юкъера. Вай хӀара второй тӀом, шолгӀа тӀом болуш, первый тӀом болуш хенахь, и даже аса гӀаскхаш бийлина болу нохчашна тӀе ца кховда гӀерташ, кхин ца гӀерташ, кхин ца гӀерташ, дийлина. ДегӀа а буьйш, пытать беш, цу гӀаскхаш о нохчаш дӀалур ду шу бохуш, кхера а беш, шайн каравеанарг, о гӀаскхаш дӀалур ду шу бохуш, кхера а беш, иштта ойгӀаздаьккхина ду. Цундела вайна юкъа уже сиз хьаькхна ду. ГӀаскхаш ваьлларг вуй, иза всё. Кхин различие а яц. Суфист, салафист, каратист, металлист, бен дӀа а вац. ГӀаскхаш ву я вац. Хьайна лаахь Папуа-Новая Гвинея людоеды а цаьрца хила, ну гӀаскхашца ма хила. Всё. И дӀадаьлла. Жуьгташна тӀехь санна, хӀинца гӀаскхий сан ца беза, гӀаскхий нормальный бу царна юкъахь кхин а ду. Жуьгташна тӀехь санна, Вилли Брандт бохуш вара-кх кхеран хьан хӀиттарах, президент вара иза, мила вара, Германи. Цо Польше а вахана, гора хӀоьттара жуьгташна хьалха. На колени! Великий Германия ю шуна. ЧӀогӀа хаза несан гӀаскхий, хьожа йогӀуш йолу гӀаскхашка юххе хӀитта баша а ца беш, немцой бу шуна уьш. Жуьгташна хьалха гора а хӀоьттина. Оха тхо дохко дойла тхаьш динчунна, тхан хьал тхаьра дина а дацара шуна. И динарш хьала а оьхкура шуна. Шен ден мире хӀара Германия дӀа а яхийтара шуна. Эша а йира шуна. Ша верг хьалавеллара каравеанарг. ТӀаккха хьа а баьккхина, на колени хӀоьттина, я приношу свои извинения. Соьга гӀаскхий хьалаваьлла церан лидеру, церан президенту, и олий, тӀаккха и аьлла, возместить, наказать виновных, возместить материальный вред и моральный стать на колени и извиниться. И дой, тӀаккха суна гӀаскхий нормально кхин йолу къам санна признать дийр ду-кх. Цхьаьнниг де ца бо, сомнение иштта ю-кх. Дера дац иза, бийгашна вайна динарг. Геноцид ю и. Кхин тяжкий хуьлуш а яц преступление. Кхин а яц вообще, цхьа саг вийча, ши саг вийча, чӀогӀа тяжкий преступление, ши саг вийча, два и более лиц вийча хенахь, убийство йича хенахь, пожизненно хан туху, высшая мера наказания ю. Нагахь цхьаъ вийча а туху пожизненно. Особо жестоко, там, беспомощный состояние, там, туда-сюда, вийча саг. Тысячами, десятками, сотнями, тысячами нах байъина болу нах, это не прощается. Никто это не потому, что вай цхьа къаьхьий, жестокий, изий, важий дац дера. Тахана Нохчийчу вай чуьра нохчий, вай саг вийча хенахь, и саг вала а велла, цуьнан кӀант кхиъча хенахь, цуьнан кӀантан чӀир екъа доьлху вай. Уже всё, велла и вийнарг, цуьнан кӀант-кӀантана шен деда гина а хир вац. Цуьнан кӀант-кӀант чӀир эца вуьту-кх, сан деда вийнийра хьан дедас олий. Бехк боцуш волу, по идее, бехк боцуш волу саг ву-кх. А тут только лишь потому, что со ца вийна, просто со ца нисвелла-кх царна. Со а нохчи ма вуй, со а вийна-кх цара. Цу метте со нисвеллехь, со вийна ву-кх цара. Со а ву, сан да-нана а ду, сан йиша-ваша а ду. Ша верг вийна хир вара-кх, ша верг а гӀаскхашца ваьлла волу, лелаш волу любой кадыровец вийна хир вара. Цуьнан бераша, цуьнан зуда, цуьнан да-нана шадерг дийна хир дара. Просто уьш нохчий болу дела. Кхин бахьана дац. Цул йоккха статья яц. Не потому что вайна цхьа къезий вай, къаьхьий дуй. Нац. Дуьнен чохь дуй. Иштта дуьнен юкъара низам дуй. Масса а дуьнен чохь признать дина дуй. Самые тяжкие преступления, военные преступления, преступления против человечности боху, адамаллех дин дуьхьал дин тӀом бу и. Геноцид боху именно и национальность бахьанехь байъа нах бу. Мы не можем это простить. Вай ма ю молодой, гӀарчӀа, лата а летан, победа а яьккхина, до конца къар ца луш, хьайогӀуш пачхьалкх. Мы не можем это прощать. Ни в коем случае. Так. Фриман, антипутинизм — это фанатичная толпа, больная имперской чумой величия русского мира, легко управляема. Нужно всего лишь иногда вводить прививки ненависти к другим народам, и можно без опасений грабить этот народ. Ма дукхе. Маш вор, Фриман. Адам Грузинский. Садулаев был для меня образцом для подражания. Дала декъал войла, Дела вар Садулаев. Абдулхалим Садулаев. Дела вар. Так. Магадаг. Я не понимаю, вот как вы собираетесь завоевать Чечню, сидя в Европе? Ты много чего не понимаешь, раз задаёшь такие глупые вопросы. КЖК, Аслан, нам нужно быть союзниками США и попытаться сформировать у США мнение о нас как о самых верных союзниках и людей, которые любят США. Это будет нам выгодно. Да, нам просто нужно быть надёжными партнёрами. Иза вай обязанность ма ю, бусалба динехь вай обязанность ю, вай тӀелаьцна цхьа договор. И договор вай соблюдать, вай декхар ду. И муха дала, и вайн хала дала, хала ма хилла, дӀаяьккхина, гӀаьскхаш ду-кх иза. Шайн тайма да, они соблюдают договор ровно до тех пор, пока им это выгодно. Цхьа жима шайн цунах зе хилла, дӀадаьккха, да, договор, да, цара, дӀахуста цара. Иза да вай йиш яц. Америка Грузин тӀе ставка еш яра на Кавказе. ХӀинца еш а ю, дуккха затрат а йина, дуккха хӀума дина. ТӀаккха Гуьржий Совет Ӏедал долуш дуьйна да, царский Россия йолуш дуьйна да, нос по ветру олий, держать дан хууш бу. Хотя тоже Ӏийза бина уьш гӀаьскхаш, байа-байа уьш кхиъдина. ХӀинца уьш кхетта Россияца дега дӀадолуш ду, цунах гӀо кхуьуш дац. И цара выбор йина в сторону Америки. И Америка, ну, шайн болх хьабеш бу. Но цхьацца момент ю цигахь. Цхьацца момент ю. И Россия агентство, например, Иванишвили ву бохуш миллиардер ву, иза Россия бизнес йолуш, церан саг хуьлуш ву. Миллиардер Россия, хьо гӀаьскхаш Ӏедалца спецслужбаш болх беш вац, ты не можешь стать миллиардером, хьо хилалуш вац, миллиардер вац, мультимиллионер вац, хьан доккха хьоьгара, я хьо вада веза каа тоьхна, я иштта вагӀа вехаш не получится, дац. Хьоьгара хьан йоккха хьо, хьо рахь тӀе кхаччалц бен хьо ца луьйлуьйту цара, дац. ТӀаккха Америка мелла дог доьгӀна Грузия. Но церан надёжный партнёрша бу Грузия. Опять же, вай тоже гӀаьскхаша гӀо репутаци ма йиний вай, вай ваьшша йина гӀо репутаци. Неуправляемый дуй, радикальный дуй, вуьшта дуй, вуьшта дуй, бохуш, цхьацца хӀумаш ду. Надо, кхио деза-кх вай. Вай чӀогӀа завязкаш ма яра шуна. Аса Америке Дудаев дийна волуш хенахь. Хаза нехан санна чӀогӀа, вай Хьусайнца дуьйцуш ца хезара шуна, оцу вай стрим чохь. Вай цигахь мел бара, бу бохуш болу сенаторш, политик, журналисташ, адвокаташ, ша болу нах бу бара цо, американцам 50, 70 саг, комитет чеченской помощи. Мы не смогли использовать такой шанс. Мы не смогли. Вай ошибкаш дацара аьлча, и нийса дац шуна. Вай дара ошибкаш. Дара. Ошибкаш а дара, гӀалаташ дара, граничащий с преступлением ошибкаш а дара. Цхьа а шеко яц. Но что имеем, то имеем. Дальше да ма дийзи вай, но шадерг ошибкаш дацара, просто шадерг а вай нийса дацара. Тахана 1000 саг вай вооружить веш хенахь, тӀам тӀе ваха. 10 саг вай юрист кечвина. Молодой кегий нах, 18-20, дика деша лууш верг, кхетам верг. Европа хьаве. Цу 1000 сагана тӀемалошна луш долу ахчана дийр. Оцу 10 сагана жимма гӀо дичахьана долуш шайн дӀа а гӀерташ, доьшуш хьекъал дерг вай харжа-харжа хьавайтинарий. Вай 100 юрист кхузахь валахьарий. Цхьана объединённый болуш, координаци йолуш, шайн гӀарчӀ патриоташ болуш уьш вай балахьарий, вай сурт кхечу агӀор хир дара. Иза ду шуна цхьа ошибка. Иза ца дира вай. Иза ца дира вай. Так, вай хан дӀа чекхъяьлла, марха дастхана ю, 20:45. Шун Дела реза хуьйла хьовсам поддерживать варна. Дала мукъалахь толам хир бу шун. Вайгахь толам шун гуш ду кхара керчаш. Цхьа